Cabrón, ¿por qué parece así? Está bien. Y ahora va a empezar a hacer ruido, puta madre. En qué estado. Vamos a checar cómo se ve esta madre.
Se ve estable. A huevo, no se ve tan pixelado, así lo voy a dejar entonces. Bueno, ¿cómo están todos? Los tres, las tres personas. Gracias, José Gameplays, gracias por el follow, muchas gracias. ¿Qué pasó, chavo? Ay, qué. Bueno, mames, si se ve toda madre el pinche stream. Me pedo que no va a estar a 60 FPS, pero ya ni pedo. Verga, ¿dónde tiene que ir? Aprovechando aquí que está sola, pues vamos a hacer stream del GTA Ranchos 2. Otra vez estaba tentado con hacer una nueva partida, pero nada, será después. Es muy tardado, ya estoy en la parte en que ya te vas de... Ay, ¿dónde está? Bueno, pues cuando estás cerca de Valentine y que te tienes que mudar hasta Rhodes. Estoy en la parte de que tienes que hacer que se peleen las dos familias de aquí, los Gray y los Bray Wyatt. Yo creo que ya sé cuál es esta, chale, no. Momento triste en el del anime. Mames, si se ve bien estable, pinche gameplay, a huevo. Eso lo voy a dejar. A huevo, vamos. Con el que dicen muchos que se parece un putero al Trevor. Been waiting for you, Arthur. Well, I'm sorry to have kept you. Come on, let's get going. What's the Oh, plan? yes. We're meeting a couple of the Grays over at the saloon. They spoke to Bill about a job needing security. After the farce of stealing the horses for them, why are we doing this? Because we need to stay in with them and their pay. What kind of security they want? We're about to find out. Now, come on. This seemed legit to you, Bill. Sure. Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold. Can we trust them? Do we trust anyone? Yeah. Let's just see what they say. They said there was some big misunderstanding about them horses. And what did their board interfere? They don't know we had anything to do with that. Oh, that's so. Yeah. They think it was the Braithwaites. Listen, I know these great boys bit now. This is on the way. We're stuck in the middle of some ancient feud, but instead of paying both sides, we're being used by both of them. They were saying that Catherine Braithwaite. Hey, hold up. This don't feel right. Now it don't no, feel right. Yo no. Vale, verga. Sabía. No mames. Pobre pinche irlandés pendejo. No, escocés pendejo. Vense a la mierda, hijo de su puta madre. ¡Estos pochón, motherfuckers! ¡Estos pochón! Sean, you idiot. Look out.
Malditos Greys, coge primas. ¡Órale, puto! ¡Ay, está buena esta rifle! ¡Órale, puto! ¡Corre, corre, corre! ¡Órale, culero! ¡Órale, culero! ¡Órale, culero! ¿Dónde está el otro? No tengo que ir. No, lo estoy haciendo perfecto, no mames. ¡Entra, cabrón! Chinga tu cola. Malitos Grey. A huevo, a huevo. Ay, no, pura mema. Ay, güey, le tronó. ¡Ah, la puta! Fuck. Oh, mi gorrito de Peaky Blinder. Qué hijo de perro. Sí, hombre, sí, hombre, tú muy chingón. Eres tú. Órale. Perra madre. Ay, pendejo. No, ya me había encariñado con ese güey. How the hell was I to know? Let me see. They set us up once before. They didn't like us. We destroyed their farm. Should I go on? Go easy on him, Morgan. Cero bandos. Cero bandos. Same as Hosea. All you do is complain when things don't work out. Except when it's your goddamn fault. You don't know what you're talking about. You don't give a damn about nobody but yourself. Oh, you act so high and mighty, but you're no better than the rest of us. I've ridden with you boys close on what, 6 months now? And all you ever done was complain. You can fight, but you can't think. You can't do either. Okay, cowpoke. Well, take the boys by. Buenas, mum. El mum. Macha. Best you and I don't speak for a moment. I'm just so frightened by you. Get out of my sight, pair of fools.
Chale, güey, te perdiste la mejor parte, güey. ¿Dónde andabas? He was like an annoying little brother to me. What fun we had riding together. What a goddamn mess we are making of things. Chale, pobre Sean. Hablaba como el culo, pero era un buen hombre. Aquí estábamos. Y vale, ver. Faltan los break white. Es urgente esta mamá. Ay, güey. Sí, güey, hablaba como el culo. Nomás, era escocés. Ah, no, irlandés. Era como tipo yucateco, no sé. Buenas, Artsolid. ¿Cómo estás? Supongo que feliz por tu regalito, ¿no? ¿Ustedes creen que sí mere que sí merecía el GOTY? Yo creo que estaba muy reñida esa madre, porque está compitiendo contra God of War. Sí, luego se notaba con Sean, güey. Luego se notaba con Sean que hablaba de las nalgas. Hablaba muy rápido. Yo creo que sí, yo creo que es el capítulo 2. O sea, estoy en Rhodes cuando vas a Clements Point. Ya estoy a punto de hacer las misiones de Braithwaite. De la doña Braithwaite, esa pinche vieja arpía. Luego hablando de los irlandeses, pues yo los respeto, la neta, los irlandeses por el batallón de San Patricio, nomás. Pero he visto videos que hay muchos racistas por ahí. Y, ay, no. Ni porque los dos somos católicos, güey, no mames. Entre católicos nos tenemos que apoyar. Yo creo que son los mismos que se la pasan jugando el GTA Online. O son muy menores para jugar. El pedo del 2 es que es muy abrumador a comparación del 1. Eso yo creo. Yo creo que por eso se les hace muy aburrido, porque es un mundo muy, pero muy, pero muy extenso, güey. No por algo se ocupan dos pinches discos. Hay un chingo de cosas que hacer, güey. Te puedes apendejar pescando, cazando, jugar al póker, ir a los baños públicos y que la una mujer te haga el final feliz. Yo creo que por eso lo dicen. Oye, el mío, güey, yo. Espérate. Vale. Güey, tan rápido. ¡Van a pisar lo chingón! Kill any fool that had the temerity to touch one hair on that boy's head.
Es un personajazo, su... Sí, más Abigail. su actor de voz y... Sí, güey, ya va a empezar lo chingón. Ya va a empezar la referencia a Django. A huevo, a huevo, a huevo, a huevo, a huevo. Sí, güey, es un tipazo, Roger Clark. De hecho, todos, hasta el que le hacía de Micah Bell, es chingón. Todos, casi todos los sigo en Twitter, hasta el que le hace de Charlie, de Charles. Se nota que sí les gustó su personaje. O bueno, se llevan bien con Rockstar a comparación del que le hacía de Niko Bellic y el que le hacía de CJ. Tal vez maduraron los de Rockstar y se pusieron menos mamones. ¿Quién sabe? Estos güeyes. Míralos. Voy a checar si se ve bien porque... Porque de repente se pone todo pixeleado el pinche stream. Deberías de hacerlo, güey, sí está chido. Sí está chido el Ardi. Pero tienes que hacerlo con calma, güey, porque es muy extenso. No digo del... Luego platicaré lo de Komuro. No te preocupes. Es que es muy extenso esta madre. El pinche... El GTA Rancho es muy extenso. Tienes que llevarlo con calma. Pero yo creo que es más disfrutable jugarlo así nomás sin hacer stream porque... Uf. Yo me divierto más con las misiones secundarias, la neta. Aunque sí es divertido acá. ¡Pum! ¡Pa, pa, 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 pa! Y el pinche. El Dead Eye activado, todo lo que da, pero. Tienes que estirarme con calma, esta madre. Ahí antes decía el mam que ¿quién o qué es el Komuro? Pues Komuro es el primerísimo follow que he tenido. El primerísimo. De hecho, yo empecé en septiembre, por ahí, septiembre pasado. En el septiembre pasado empecé con Tekken 7. Y pues él fue el primero que no sé qué vio en mí, pero me siguió. Y nada más ha aparecido en ese stream, en el stream de Tekken. Y lo que voy checando ahí de los fol de la lista de seguidores es que es muy fanático de Tekken. Tal vez si le sigo al Tekken, pues ya regrese. Pero puse esa madre de, vuelve Komuro, te extraño. Pues para recordarlo, nomás. Ese es todo el contexto. ¿Querías el contexto? Te la tragas sin pretexto. Ja, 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 ja. Y luego toma el escroto, no mames. De extremo, okay, que extraño. Sí, güey, son de esos de tipo. Ah, me das lástima. Todo al follow. Si en verdad me tienes lástima, güey, mejor suscríbete, güey. No. Son 50 pesitos. Sí. Gracias, man, gracias. Tal vez este sea el único stream que aparezcas.
Última vez visto hace 2 años. Qué triste. Pelos, pelos, ¿dónde, güey? ¿Dónde? ¿Dónde hay pelos? ¿Dónde hay pelos? Bueno, vamos a seguirle con esta madre. Y ya vete a bañar, el sol, y ya vete a bañar. Nada más no lo hagas con final feliz, por favor. Ya te conocemos. De todos modos puedes ver el diferido, no todo bien. Ándale pues. Estos árboles hay un chingo aquí en donde vivo. Está hermoso, güey, no mames. No sé si conozcan Cocorit, pero me recuerda un chingo a Cocorit. Vamos con artillería pesada, diría el control machete a huevo. Pero a ver, a ver. Ahí está. ¿Por qué siempre me pone esta madre? El del flaco y el Granger. A huevo, esas dos. Verga, está sonando como avión el play. Además, ¿para qué lo secuestraron al pinche Jack? A huevo, uy, cabrón. Va a comenzar la balacera. El culiacanazo. Güey, pero qué rápido, ya me lo voy a acabar entonces. Tiene menos misiones que el pinche GTA V. Easy, John. We've come for the boy. You must have known we would. Shouldn't have messed with our business now, should you? Hay un speedrun involuntario. Verga, güey, está haciendo feo el pinche play. Malitos endogámicos. Madres. Órale, puto. Arriba, arriba, arriba. A huevo. Órale, puto. Órale, puto. Güey, qué lástima que no pueda poner el canciones, cabrón. Pondríale el American Venom, estaría toda madre. La de bombeo, la verga. Hola, puto. Le volé el riñón a la verga. Parece que tengo que ir atrás, si no mal recuerdo. ¿Dónde está? Camínale, camínale, mijo.
Ay, pinche rola. No, pero no llega hasta allá. Ah, vale madre. Con este. Hola, puto. Hola, puto. Según esto le puedo dar a los, a las linternas y prenden fuego, pero no mames, no sé cómo hacer. A ver si puedo. ¡Ah! ¡No pude! Ni con el pinche dedo. ¡Ay, no mames! Estoy bien manco. ¡Pinche rolón a la verga! ¡Ay, ta, ay, ta! Se está prendiendo en llamas el pendejo. Es Badiraguato, wey, Badiraguato reference. Ay, ay, mi norte querido, mi norte adorado. No, más bien sería como, no sé si conozcas la, el desmadre que siempre se hace en la frontera de Chihuahua y Sonora. Ahí se agarran los tiros bien cabrones. ¡Órale, pendejo, muérete! Ah, no creo que llegue la dinamita. ¡Órale, pendejo! ¡Órale! Ah, pa. Allá. Vamos. Aguárdense la dinamita, la verga. A ese no le dio uno de los míos a la verga. ¡Ay, puto! Modo psycho killer a la verga. Ah, ¿para dónde vas? ¿Para dónde vas? Vamos con el revólver del flaco. ¡Círculo, círculo! ¡Oh, de lujo! Perdón por emocionarme, es que me gusta este juego. Jaja, ahora listo el guardavista. ¿Cuándo maté a los hijos de le voló el pie? Maldita anciana. Tendría lástima de ella, güey. De no ser de que su pinche familia era esclavista. Órale, pinche vieja. No mames, hasta el negro. Ah, no, dijo, dije la palabra con él y no. Güey, pobrecito, no tenía nada que ver, pobre cabrón. Yo creo que es, fue víctima de las circunstancias. Ay, güey. ¿Por qué te tomaste al niño, Mrs. Braithwaite? ¡Los niños están en límites!
You stole my horses. Ain't no rules in war, mister. Matthews. Yes. Yes, that's it. Where's the boy? My sons gave him to Angelo Bronte. So my guess is Saint-Denis. Either there or on my boat to Italy. Let's go. Arthur, come on. What are we doing with her? Thank you, sir. I told you she was crazy. Qué buen apostado, güey. Misión 10 de 10. It's gonna work out, John. It's gonna work out. Listen to Dutch. Now, I don't expect you to understand this, but I have never been more proud of you than I am right now, brother. You're doing the right thing. If I don't get that boy back safe, she'll kill us all. I know, but looking at this logically, well, that boy is fine. No mames, por eso lo quiere recuperar, no seas pendejo. Nobody takes a boy to harm him. He's right, John. What do you think, Arthur? The boy will be fine. But, well, of course, Mark's been scared rotten. We killed all those people. We stirred up all that trouble. Nothing. No. No. Not for nothing. For living. Now, we get that boy back, and we go. Trust me. Hey, Dutch! We got a problem. Not a problem. This Good day, fine people. Ya llegaron los Peaky Blinders. Who are you? Rip Van Winkle. Huh. Good day, sir. Agent Milton, Pinkerton Detective Agency. Agent Ross. Chinga tu madre, Ross. Nice to see you again. And to what do we owe the pleasure? Agent Moron? I don't know if you're aware, but this is a civilized land now. We didn't kill all them savages only to allow the likes of you to act like human dignity and basic decency was outmoded or not yet invented. This thing, it's done. This place ain't no such thing as civilized. It's man, so in love with greed. He has forgotten himself and found only appetites. And as a consequence that lets you take what you please, kill whom you please, and hang the rest of us? Who made you the messiah to these lost souls you led so horribly astray? I'm nothing but a seeker, Mr. Milton. You ain't much of anything more than a killer, Mr. Vanderlyn. But I came to make a deal. It's time. You come with me. And I give the rest of you 3 days to run off, disappear, and go and live like human beings someplace else. You came for me? Risk life and limb in this den of lowlifes and murderers so that they might live and love? Ain't that fine? I don't want to kill all these folk, Dutch. Just you. In that case, it'd be my honor to join you. Excuse me, friends. I have an appointment to keep with. Mommies. I think your new friend should leave now, Dutch. You're making a big mistake, all of you. Yeah, dreadful. We have got something. Something to live and die for. How awful for us. Mr. Milton. Stop following us. We'll be gone soon. I'm afraid I can't. And when I return, I'll be with 50 men. All of you will die. Run away from this place, you fools! Run! Come on. Get your damn hands off of me, boy. What now? We get out of here. ¿Qué tipazo, pinche Milton? Any ideas? I know a big old house, hidden in the swamps outside Saint-Denis. I'm sure they'll find us eventually, but it should buy us a few days. She's
That's all we need. There's a spot out by Shady Bell. Lenny and I got into that dispute with the previous occupiers. Place is well hidden. You and Arthur, right out to make sure no one else has moved in. Lenny, go follow those fools out of here. Make sure that they leave. John, we'll get Jack back. And we'll get going. Rest of you, get packing! Come on, John. This is crazy. We'll get packed up, wait. We need a new spot. Follow me. I know the way. Fuga. It's gonna be all right, John. We should be going for Jack. We will. We have to move everyone first before that bastard Milton comes back with an army. We ain't no use to Jack in jail or at the end of a rope. I don't even know what to think no more. Just gotta keep our cool. Be smart about this. Smart? Are you joking? You made two put it the way. Once again. We drew them right to us. I mean, how many people we killed the past few weeks? Far too many. It's Dutch playing his game. Hosea, too. Involved with those two families? Master con men working their magic. They thought there was a lot of gold. Yeah, they thought there was money. Ain't there always? Look, Arthur, I don't know what to tell you. Things don't always work out. That ain't nothing new. Dad's gone. We lost Sean, Mac, Davey, Jenny. And for what? We can't change. ¿Y todo para qué? One day, we need to start learning from our mistakes. Come on, it ain't all bad. We've had a rocky run. We'll be okay. We'll get it through. Dutch will fix it. Dutch will come up with a big plan. Right now, every plan gets us into worse trouble. We're getting further from where we're meant to be going. Now, you can't put all this on Dutch. You're worked up. Rightly so. Don't get too far in your head with all this. You'll never get out. This is a goddamn mess. That poor kid. We chose this life. He didn't. I don't know. I think this life chose us. You, me, Dutch, Hosea. It's been a long time now. Sure has. Lots changed. I sometimes wonder if things was ever the way we remembered. If we were ever who we thought we was. Like I told you, don't go down a rabbit hole with this, Marston. That won't help nothing. All right? Should be just down this path to the left here. Like you were saying before, I treated Jack bad. Abigail, too. I didn't want to believe he was mine. You know, when I was lost on that mountain after Blackwater, part of me thought, that's it up ahead. Four walls and a roof. We're moving up in the world. Seen inside yet. Come on. Sooner we get this done, the better. Recuerdo que aquí estaba lleno de los Limoin Riders. All right. Let's leave the horses here and take a look. Por si las moscas. Ah, aquí las traigo. A ver. Revólver de flaco. Voy a cambiarla a esta. A la doblación. Uy, con la monda. Still some here. I can see that. You think there's more of them? I'll check the house. You keep watch out here. Órale, pendejo. Pinches Limoin Riders. Ah, cómo me encanta esta escopeta. Where are you, creeps, hiding? Come out where I can
Joder, pendejo. ¿Para qué esperar a la verdad? No, vamos a saquearlo. A huevo. ¡Ay, pendejo! ¡Ay, pendejo! ¡Ay, cuánto tu puta madre! ¡Órale, baboso! Maldito imbécil. Oye, le valió verga ese güey y se quedó escuchando toda la palabrería del jefe. What the fuck? Ay, cómo lloras, pinche Jonah, y voy. Mames. A ver. COVID. Ay, no lo puedes hacer tú, pichillón. No mames. No mames, mijo. No, pues recógelo, hijo de tu pinche madre. Ya. Ya, hombre. Ahora, ¿para dónde? Sí, momento realista. Momento realista. Resististe un escopetazo, le doy 7 de 10, IGN. Wey, no me lo quiero acabar todavía, vale madre. Porque yo sé qué va a pasar después en San Denis. No quiero, quiero todavía que pase eso, no. Pinche generación de cristal. Me recordaste un encabezado de esas revistas amarillistas de que no aguantó dos balazos, qué maricón. Lo decía más fuerte, pero capaz que Twitch me banee. Ay, cómo. Ah, cabrón, ¿dónde está la pinche puerta? Ah, ya. Ábrela, wey. Puto madre, pinche Arthur. ¿Cómo puedo pasar por aquí? Puedo escopetazo esta madre. Ay, cabrón. Pues parece que sí. Ah, con este que tengo más balas. Ay, vale, verga. Ay, pinche dinamita la verga. Al rato voy a comprar más, acabo que tengo dinero. Ay, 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 ay. Uf.
Wey, no mames, ¿y cómo entro? Wey, ¿qué pedo? ¿Cómo puedo estar batallando con esta mamada? No mames. Ay, no mames, qué pendejo. güey, no mames. Así que me pasó de pendejo. Lo bueno que nada más estás tú, Miguel Ángel, que no mames. Obviamente no me río así, güey, no mames, no me río como el don. Pero no mames, ¿cómo está la pinche puerta a un lado? No lo vi. Ay, güey, no mames. No, bueno, obviamente no me río así como pulgoso. Luego se nota cuando me estoy riendo falso, güey, porque cuando sí me río de verdad, grito. No, ya no, ya ni parece risa, parece lamento. Por eso siempre soy mamón, porque no quiero que me vean reír, no quiero que me hagan reír. Por eso finjo ser mamón. Por eso tengo la cara de culo, porque soy bien, porque no es porque sea mamón, sino porque no me sé reír. No mames, pinche agua con caca. No mames, que rápido empacaron. Su toque mágico, echarle ley, echarle Sprite. First. Whoa.
city. The future. Guacala. Bienvenido a Ciudad de México. See what you can figure out. Yes.